Veliki pozdrav vidi za Jovanu, veliki pozdrav vidi za Mirzu, veliki pozdrav vidi za Miloša, veliki pozdrav vidi za Luku, veliki pozdrav vidi za Sanju i veliki pozdrav vidi za Filipa. Tako da, brat moje braće, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, sve što treba da uradiš jeste da me zapratiš na Instagramu, link je dole u deskripciji. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Fortnite, tako da obavezno svi lajkujte ovaj video. Ajde da vidimo koliko možemo lajkova na ovom videu. Ajde da probam, ne znam, ajde, svi lajkujte, ti što gledaš, nemoj da ti je mrsko. Ajde, čekam te, lajkuj ovaj video. Ajde, imaš 3 sekunde, 3, 2, 1, to je to, gotovo, ako stigo svaka čast. Jeste subscribe-u na kanal, nisi, pa šta čekaš ti, alo, subscribe-uj se na ovaj kanal, znači upali to zvonce obavezno. Pa tako bolan treba, tako treba, bravo, svaka čast, znači sad si postao bratina, boli te uvo, znači zajca iz kuće derce, postao sam bratina najjača, druže, šta je bilo, razumiješ? Slušaj me sad, igramo Fortnite-a, ali pazi ovo, znači Fortnite Deathrun na Minecraft mapi. Da, dobro ste me čuli. Znači, Fortnite Deathrun na Minecraft mapi. Ovo je prebrutalno. Vjerujte mi šta vam što ne kaže. Gledao sam slike ove mape. Ma malo je reći da izglede ludo. Minecraft je opet, znači ono, Minecraft je opet igrica prva u trendu postala u svijetu. Svaka čast za Minecraft ovim putem, znači razvalili su ljudi što jest. Također što se tiče Minecraft zombie preživljavanja, braćo moja, Minecraft zombie preživljavanje izlazi pa neće ove sedmice, ali potrudite se sljedeći da izađe. Tako da obavezno, znači upalite to zvonce da vam dođe notifikacija i lagano što ne ovo prelazi. Lagano što ne ovo prelazi, ne. Gdje sad sunce ti jebe? Mogu ovdje, op. Šta bi bolo? Šta bi ovo, jes mi to ti nešto namjestio, jel? Ma bolan. Pa šta se desi, brat moj? Halo. Pa ovo je prevara. Pa ovo je prevara, jes 100%. Pa šta se desi, vidi mapi. Vidi mapi, zajebaju me neko. Pa kako, pa šta, gdje ću onda? Stani, evo mene, idem ja, opet sam tu. Ja nisam, Šone, ne, šuti Šone, znači šuti Međede, koncentriš se polako, nemoj se bola ništa sikirat, ma nemoj se ništa sikirat, bravo Šone, bravo druže, ja sam doktor za ovu igricu, ja sam realno, realno gledajući doktor sam, oj, dobro, uspio, šuti bolan, dobro je brat moj, šuti, opa, sad, znači ovdje, op. Šta je ovo ba? Pa ljudi moji, pa šta se ovo... Pa če ja trebam skočit? Oooo! Dobar, šuti, znači možda sam malo izašao iz kadra, sve je to u redu, sve je to super. Gdje bi ja sad trebao skočit? Amanda na ovaj ovamo blok, znači Amanda tu trebam da skočim, ajde da probam. Op, dobro, jeste, super, bravo Šone, če sad sunce tjebem, valjda ovamo, daj Bože. Dobro je, šuti, super. Super, odlično. Oj, dobre, šut, prešli prvi level, jezda nam je malo duže trebalo, ali sve je to dobro, okej, gdje sad, joj, se poboljšala grafika u ovom Fortniteu, pa malo je reći, šta sad bola, sad bi trebao nekako ovdje, pa tamo, ajde da probamo, op. Oj, dobar druže, ma Šone doktor, realno gledajući. Oj, ma druže, šta radim u igrici, pa ovo nije humano. Pa realno, ajde sam reci da je humano, znači nije, brat moj. Opa! Ma nije mi jasno kako me onda onako odbaslo, bravo. Pa, jes vidio kako me ružno odbaci, ajde. E, moje Šone, brate, moje Međede. Ne može ovo ovako, braćo, pa ne ide ovo ovako. Sad će Šone morat minjati lokaciju, hoće 100%. Da li mogu, aha, evo odavde. Ovdje mi je visoko, znači dobro. Joj, malo je falo, skroz malo je falo, ne volim ove impulsice nikako, ali šta je tu, kaže, takav je level, brat moj, mora se nekako prijeći, tako da, sad ćemo mi tu da prijeđemo noske Riki, a vi ako još niste lajkovali video, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal kad ne preleti, da sam preletio, ubio bi se, opa, bravo Šone, to Šone, pa evo ovdje treba sinek, pa ovdje treba, ali kako? Kako ću ja sad gor skočit? Mogu li ja kako gor? I joj, ne mogu, tu jeska je problem. Opa! Šta ja udarim u nešto?
Pa ljudi, pa šta se ovo dešava? Pa ne moš mi ovo raditi, igrice. Pa igrica se okrenula protiv mene. Pa realno, druže, realno, aj pogledaj. Znači, okrenula se igrica protiv mene, pa to ti je. Šta je sad? Znači, ajmo opet. Oj, molim te. To, bože, iz prve, šuti, šuti, dobro je, šuti. Odlično, odlično. Opa, bravo, druži, uj, ja sam postao doktor s ovim, znači, impulsama, ne znam da sam ikad bio bolji. Okej, ovdje sam, znači, negdje prošli put udario, mogu li ovdje, pa joj, pa nije, pa joj, brat moj, pa joj, pa neće igrica protiv mene, znači. Opa, opa, ma bravo, druže, lagano, prešli smo ovaj stage, okej, tako je, idemo dalje, idemo bolje, idemo jače, idemo najjače, da vidimo šta je ovo, au. Au, brat moj, šta je ovo? Opa, dobro, bravo! Aj! Braćo moja, osjećam da ću sad prijeć. Nije, bez jeban citka, osjećam... Ja, gdje ćeš prijeć, šta ćeš prijeć, sunce ti jebem ludo. Šta ćeš ti prijeć, majmune ludi? Hajde sad. Bravo, hajde, bravo. Ovdje, skoči, pa poskoči! Pa šta je ovo? Pa šta je ovo, šta se dešava, sunce ti jebem? Pa nemo... Pa ovo je nemoguće, druž. Pa ovo je nemoguće. Pa ja 100%, vidim. Aj, malo mi je falilo. Ta, e, tako blizu, a tako daleko je života. Mi je, e, da, da, joj, neću ovdje sad, ma neću ovdje sad da psujem, neću ništa da govorim. Pa šta je ovo, sunce ti jebem, šta je ovo? Ajoj, brate moj, ajoj, brate moj, ajde sad, Šone, bravo. Bravo, Šone, bravo. Bravo, šuti, bravo. Stan, stan tu, stan tu, stan, šut, šut, dobro je, dobro je, dobro je, oj, sad ovdje, ajde, oj, dobro, oj, da sam ovdje pao, tu, ma tu bio kraj, tu bio kraj, znači već bi bio, ma završio bi se klip odavno, znači ne, nema priče, ne, zajebancije, šta je sad, ne. Pa nemaš mi ovo rati, igrica, pa ljudi moji, bola, pa ljudi moji, pa, pa braćo moja, pa braćo moje, nemojte zaboraviti da ocijenite ovu mapu dole u komentarima od 1 do 10, znači od, za sad od mene zna, je ocjena ono, pa ajde, ajde, rećemo desetka, desetka, šuti, oj, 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 da sam iz prve prešao, ja do duše nije baš ovo bilo, mislim ne bilo baš iz prve, bilo bi iz druge, ali o tom potom, uglavnom nije teško, nije teško, to mu se sviđa, znači ovo je, ovo je da bude super, dobro, ovdje skoči, šuti, šuti, trebamo ovdje, polako, bravo, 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 joj, ali se ja naginje, mogu bi ja spasa stolci, lagano, lagano, braćo moja, šuti, sad ovdje ufatimo zaleta, hajde Šone, bravo, bravo Šone, ne ide tako Šone, ne ide tako Šone, smir se, moraš, znači, laganim tempom, brat moj, nemoj da žuriš, gdje ćeš, kućeš pizdati materna, šut, smir se, ajde, ponovo, ponovo, dobro, bravo, ovo je lagano, idemo dalje, dobro, i ovo je lagano, e sad odavde moramo sprint ufat, odavde sprint, znači, nemoj da stao Šone, bravo, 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 jao, jao, ta, i, a, ponovo, ponovo, sinek, ponovo tako blizu, a, tako daleko, brat moj, ponovo. Znači, ne vezi, ne vezi, prijeć sad. Od 100%, da bog da, da bog da... Šut, šut, šut. Šut sad, šut. Šut sad, sad ćemo prijeć. Ajme, ajde sad. Ajde, Šone. Ajde, Šone. Aj. Pa skoči, skoči konju, jedan glupi, skoči. Joj, jeste vidli konja, jeste vidli konja, ne izda skači. Nije do mene, braćo, ja prisutno space, ali on nije htio. Je životam, je život, dobro je šuti, ovo je lagano, znači, a, e, ako ovdje ikad failam na ovom prvom, znači, skoku, onda je kraj, razumiješ, onda neću tek ovo moći da prijeđem, šuti, evo ovdje sam ga, da prostite, razumiješ, ne izda psujem, ovaj, stao sam, nisam trebao da stajem, Šone, trebaš sve odjednom, brat moj. Opa, bravo, bravo, to, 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 bože, to, lajkujte video, subscribeujte se na ovaj kanal, idemo dalje, idemo jako, idemo najjače, braćo moja, ma, a e, druže, ma nema nas jači, opa, jel ovo Nether, ma ja šta je, druže, evo nas u Netheru, znači ovako, braćo moja, izgleda Nether u Fortniteu, to jeste, razumiješ ti mene, šuti, nisam ništa pitao, nisam te ništa pitao, idemo dalje, okej, ovdje nije valj, pogodio rupu, ma druže, lagano, lagano, znači lagano, prelazimo i ovaj level, idemo dalje, da vidimo šta nas dalje čeka, braćo, ovo je za sad bilo i previše.
E, a šta sad ovdje treba? Znači, trebamo odgovoriti na ovo pitanje i rećemo da je tu. Rećemo da je tu, da vidimo, znači da vidimo, ma druže, ja šta je? Ma druže, žone, prošone, prešu igricu, lagano, lagano, da vidimo šta je ovdje opao. Ovo je neki, znači, creeper level ovo, ono, znači, neka zajebancija. Dobro, dobro, nemoj da sam, da sam ovdje failo, znači, to bilo to, braćo, ja bi odjavio ovaj video, lagano, jebi ga. Uglavnom, vi mene opa zapratite na Instagramu i to je to, razumiješ? Gdje sam ja skočio? Što sam ovamo skočio? Šta se sad ovdje desi, brate moj? A, brate moj, pa šta se sad ovdje desi? Ne vezi, šuti, sad ćemo da priđemo. I, ali znate, ja nešto kontam da ne treba uopšte ovamo, znači ja sve nešto kontam da je ovdje. Opa, ovdje imamo neke čestove, pa šta s ovim? Ajde, dobro, bravo, e sad ovdje, bravo, to je to, prešao sam, okej, okay. šta sad, je sad, ovamo, jel ovamo, jaj, nije valjda laverin, nemoj molim te, valjda, vidi šupka, mene je našlo trulovat, vidi, mene je ova igrica truluje, braćo moja, vidi ovo, vidi, marš govno jedno, nećeš protiv mene, uglavnom, braćo moja, ajde priđemo i ovaj level, ja bi rekao da smo prešli ga za sad, jaj, šta je ovo, gdje sad ovo vodi, brat moj? Brate moj, realno ja ovo neću prijeći nikad, ali zipa ovo, ako želite drugu epizodu, pišite dole u komentarima, obavezno da nastavimo s ovom mapom, zato što je prebrutalna, i to je to, ako ste uživali ovom video, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal, upalite to zvonce i to je to. Veliki pozdrav, želim te, vidimo se, čujemo, šta, uskoro, poj!